Rúta með hátt í 30 farþegum valt á Rangárvallavegi á Suðurlandi í dag. Hópslysaáætlun Landsbjargar var virkjuð og tvær þyrlur Landhelgisgæslunnar voru kallaðar út. Ekki er vitað hversu margir slösuðust. Heilbrigðisráðherra segir aukna áfengissölu á netinu vera ógn við lýðheilsu. Hann gagnrýnir áform Hagkaup sem opna netverslun með áfengi. Rússlandsher varpaði sprengjum og byggingarvöruverslun í Úkraínu á háannatíma tíma í dag. Fjórir hið minnsta voru drepnir í árásinni og tugir særðust. Karlalið Vals í handbolta náði þeim sögulegum árangri í dag að verða fyrsta íslenska félagsliðið í til að vinna Evrópukeppni í boltaíþrótt. Sex strákar í 10. bekk Réttarholtsskóla í Reykjavík ganga rúmlega 100 km helgina til styrktar börnum á Gaza. Gott kvöld. Við erum aðeins of seint á ferðinni vegna beinnar útsendingar frá verðlaunaafhendingunni þar sem að karlalið Vals varð Evrópubikarmeistari í handbolta. Nánar það síðar í fréttatímanum. Hópslysaáætlun Landsbjargar var virkið vegna rútuslyss í Rangárvallasýslu klukkan 5 í dag. 30 voru í rútunni en ekki hafa fengist staðfestar upplýsingar fjölda slasaðra. Tvær af þyrlum Landhelgisgæslunnar voru kallaðar út til að fara á slysstað og lenti önnur þeirra við Landspítalann í Fossvogi rétt fyrir fréttir. Valur Grettisson fréttamaður er við slysstaðinn. Valur, geturðu sagt okkur eitthvað nánar þetta slys? Já, hér valt rúta og með 30 ferðamönnum innanborðs. Það var ótrúlega mikill viðbúnaður, tvær þyrlur sendað hingað á vettvang á leið okkar hingað. Þetta er 10 km inn eftir syðri Fjallabeksleið og þar var, sem sagt, við mættum þremur sjúkrabílum í forgangsljósum. Það er búið að flytja alla af staðnum og við vitum meira kannski bráðum. Hefur hann talað eitthvað við viðbragðsaðila á staðnum og geta þeir sagt þér eitthvað hversu margir slösuðust eða nánari tildrög slyssins? Já, við erum með Bjarka Oddsson, vettvangsstjóra hérna hjá okkur. Komdu sæll, Bjarki. Geturðu sagt okkur hvað átti sér stað hér og svona hversu margaði ferjað slasaða? Já, hérna sem sagt valt rúta út af Rangárvallavegi. Og í ljósi þess hversu margir voru borð þá var virkið hópslysaáætlun lögreglustjórans á Suðurlandi og það er í rauninni viðbragð sem er allt Suðurland og við fengum hérna aðstoð Landhelgisgæslunnar við að flytja slasaða af vettvangi með þyrlu. Það voru rétt tæplega 30 manns borð og það voru allir fluttir hérna af vettvangi og náttúrulega mislasaðir. Fólk var flutt með þyrlum á Landspítalann, ekki satt. Var það illa, voru það beinbrot og annað eins eða eitthvað slíkt sem að segja eða? Já, það er náttúrulega liggur ekki alveg fyrir umfang áverkana en það voru einhverjir áverkar og talið nauðsynlegt að flytja fólk á Landspítalann. Er þetta að segja til hversu alvarlegir þeir verstu voru áverkar? Nei, það liggur ekki fyrir ennþá. Það var mikill viðbúnaður hérna á svæðinu. Hér voru tugir slökkviliðsmanna og sjúkraflutningamanna. Var þetta erfitt útkall? Svona útköll eru náttúrulega alltaf erfið og þau kalla á mikinn mannskap. Eins og þú segir, það var mikill viðbúnaður hérna, líklega 60 viðbragðsaðilar á vettvangi. En við erum með þrautjálfa fólk og þetta gekk rosalega vel fyrir sig. Takk fyrir það, kærlega. Þá vitum við það. Það er auðvitað að fá nánar upplýsingar á rúf.is það sem gerðist hér. Takk fyrir það og yfir til þín, Bogi. Takk fyrir það, Valur, og við segjum frá þessu að sjálfsögðu fréttum okkar klukkan 10 í útvarpinu líka, auk þess á rúf.is eins og Valur sagði, við ætlum til útlanda. Rússlandsher gerði í dag árás á byggingarvöruverslun í borginni Kharkiv í Úkraínu. Fjórir hið minnsta voru drepnir og 38 særðir. Við vörum við myndum í þessari frétt. Óttast er að 200 manns hafi verið inni í byggingarvöruversluninni þegar Rússlandsher varpaði tveimur sprengjum á hana í dag.
Eldur logaði í nær allri byggingunni á 10.000 fermetrum. Forseti Úkraínu sagði að þetta væri augljóslega ekki hernaðarlegt skotmark. Субота день один з найбільших центрів. Всередині були багато було працівників та відвідувачів були. Þá bað forsetinn bandamenn Úkraínu að senda meira vopnum til loftvarna. Með slíku væri frekar hægt að bregðast við árósum sem þessum. Фактично винувальник цього торгівельного центру встановлюється кількість травмованих осіб, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 438, це воєнний злочин, порушення законів та звичаї війни за обстріл цивільної інфраструктури. Kharkiv næst stærsta borg Úkraínu og í austurhluta landsins, nálægt landamærunum að Rússlandi. Rússlandsher hefur hert sók sína í Kharkiv héraði í mánuðinum. Óeining innan ríkisstjórnarinnar smásölu áfengis en Hagkaup stefnir á sölu þess í verslunum sínum. Heilbrigðisráðherra segir smásölu áfengis ótæka en það gangi slíkt í berhögg við lög og lýðheilsu stefnu ríkisstjórnarinnar. Fjöldi netverslana selur áfengi í smásölu hér á landi. Allt þetta gert í skjóli erlends eignarhalds, en netsala á Íslandi erlendis frá lögleg. Aftur á móti mega íslensk fyrirtæki ekki stunda smásölu né afhenda áfengi samkvæmt lögum. Engu að síður eru fyrirtæki hér á landi farin að ganga á lagið og það bætist reglulega í hóp þeirra sem selja áfengi á netinu. Nú síðast tilkynnti Hagkaup að stefnt væri á áfengissölu með afhendingu í verslunum fyrirtækisins. Þetta ein stærsta lýðheilsuógn veraldar og það hefur náðst mikill árangur, ekki síst þegar kemur að börnum og unglingum og það hefur náðst mjög góð samvinna og sátt milli stjórnvalda og milli foreldrasamtaka og grasrótar forvarna. Óeiningar innan ríkisstjórnarinnar varandi smásölu og áfengi, en Guðrún Hafsteinsdóttir, dómsmálaráðherra, ætlaði að leggja fram frumvarp til breytinga á áfengislöggjöfinni sem miðar að því að heimila rekstur innlendra vefverslana með áfengi í smásölu til neytenda. Ekkert bólar þó á þessu frumvarpi sem tilstóð að leggja fram í upphafi þessa árs. Ég held að við getum auðvitað náð samstöðu í ríkisstjórn lýðheilsu rökin. Síðan verður auðvitað bara að viðurkenna það að það eru svona mismunandi skoðanir uppi, bæði milli þingmanna og milli stjórnarflokkanna að þessu leitinu, en lýðheilsan alveg skýr í ríkisstjórninni. En það ekki óheppilegt fyrir þá sem eiga framfylgja lögum að það sé óeiningum lögmæti smásölu á áfengi innan ríkisstjórnarinnar? Já, ef svo þá verðum við auðvitað að verðum við komin á þann stað að þurfa að greiða úr því og það, mér finnst það blasa við, það komið í óefni að við þurfum að skera úr upp þetta og taka stöðum í lýðhelsunni. En þetta vandræða mál innan ríkisstjórnar? Þetta ekki vandræða mál innan ríkisstjórnar, við þurfum bara að stíga inn í þetta og verja lýðhelsunni. Það mitt sjónarmið í þessu. Erfitt að bera saman brotthvarf ungra karla á námi og starfsþjálfun á milli landa en hér á landi hefur það verið mest í Evrópu. Dósent við Félagsvísindastofnun Háskóla Íslands segir brotthvarf ekki endilega þýða það sama á Íslandi og í öðrum löndum. Á Íslandi almennt nokkuð hátt brotthvarf í framhaldsskólum óháð kyni. Því við vitum, ok, hérna kemur inn árgangur, þetta eru nýnemar í framhaldsskóla. Hversu mörg hafa lokið námi 4 árum, 6 árum og 7 árum síðar? Nýjustu tölur segja að það fjórðungur 23-ra krakka sem byrjuðu semst í námi sem ekki hafa lokið. Þetta nýjustu tölur. Sum klára námið síðar og strákarnir frekar en þeir sækja meira starfsnám en stúlkur. Brotthvarfið gerist þó ekki tómarúmi heldur í samspili nemenda og skólans ásamt áhrifum frá fjölskyldu samfélaginu og ekki síst atvinnulífinu. Og okkar atvinnulíf bara þannig að það svo mikil atvinnuþáttaka. Það endalaust hægt að fá vinnu og ungt fólk, okkar unga fólk sem ekki í skóla, það í vinnu. Náms- og starfsráðgjafar gegna lykilhlutverki í að draga úr brotthvarfi. En það gera fleiri eins og yfirstandandi rannsókn meðal 24 og 25 ára gamals fólks sýnir. Langflest langar til að hafa lokið framhaldsskóla. Þau stefna nánast öll á að fara í framhaldsskóla og þau tala mjög mörg það. Það sem hafi stuttuð í námi þegar við voru í námi, það var góði kennarinn. Og mér stöðum að lifta því upp, það eru þetta að kennararnir skipta svo miklu máli og þessi tengsla milli nemenda og kennara, við sjáum það aftur og aftur og aftur og aftur, það tengist því hversu mikið þú skuldbindir þau náminu.
Karlalið Vals í handbolta varð í dag fyrsta íslenska félagsliði til að vinna Evrópukeppni í boltaíþrótt. Þetta var ljóst eftir æsi spennandi leik Valsmanna á útivelli við gríska félagið Olympiakos. Staðan í innvíinu var jöfn eftir venjulega leiktíma og þá tók við vítakast keppni þar sem að Valsmenn skoruðu 7 mörk á móti 6. Valsmenn eru því Evrópubikarmeistarar í handbolta. Kristjana Arnarsdóttir er í Aþenu þar sem leikurinn fór fram. Þetta er gríðarlega stór áfangi og Valsmenn hljóta að vera í skýjunum. Jú, Bogi, ég held að sé óætt að segja það. Stemningin í höllinni var ótrúlega meðan á leiknum stóð og það var vita mála hér yrði mikil hávaði frá Grikkjunum. En okkar menn, já ég segi okkar menn því erum við ekki öll valsmenn einhverju leiti í dag, Valur sildi þessu heim eftir ótrúlegan leik og vinnaði þetta í víta keppni, bara einhvern veginn skrifaði skýin að það er því sá sem að var búin að skora flest mörkin fyrir Olympiakos í þessu einvígi sem að myndi klikka. Það er einhvern veginn þjóðhátíða stemning hérna í Aþenu, Olympiakos stuðningsmennir eru farnir og hér eru bara ekkert nema íslenskir stuðningsmenn sem að eru kampakátir eðlilega. Skömmu að mér minnir að það hafi Einar Örn Jónsson, íþróttafréttamaður sem lýsti þessum leik sem að sagði að vítakastkeppni í handbolta væri mjög sjald séð og kæmi bara sjaldan fyrir, en þetta endaði svona. Já, þetta endaði svona og það var svona smá reikistefna svona undir lokin því maður var ekki alveg viss bara ok, hvernig virkar þetta eiginlega, en vítakastkeppni var það og valsmenn klikkuðu bara ekki á víta á punktinum sem er auðvitað alltaf svolítið gott því að maður vill ekki vera sá sem að klikkar þó svo þessi liði sem að tapi ekki þó þessi einu sem að klikkar en það þurfti ekki til, Valur sildi þessu heim. Já, kæra þakki fyrir það, Kristjana, og það verður fagnað öruglega hjá öllum valsmönnum, hvort sem þeir eru í Aþenu eða hér heima á Íslandi. Og við að sjálfsögðu óskum valsmönnum til hamingju með þennan einstaka árangur í handboltan. En við ætlum að fara aftur til útlanda fyrirtækja eigendur í Danmörku eru sumir argir út í kínverska netrisan Timo sem hefur hafið innreið sína á markaðinn. Þeir segja auglýsingaherferð fyrirtækisins af stærðagráðu sem ekki hafi áður sést. Einn af hverjum 4 Dönum hefur keypt eitthvað frá Timo þá 7 mánuði síðan fyrirtækið hóf að beina auglýsingum sínum að þeim til að mynda á samfélagsmiðlum. Verð á auglýsingum á netinu, til dæmis hjá Google, hefur hækkað á tímabilinu. Dönsk fyrirtæki finna vel fyrir samkeppninni og verja meiru í auglýsingar. Siden Temu gik ind for cirka et halvt år siden, den er steget 40%. Og vi har aldrig oplevet nogen anden virksomhed gå ind og have et tilnærmelsesvis så stort tryk i markedet. De har nogle fantastiske marketingbudgetter på omkring 3 milliarder dollars om året, at de er inde og købe stort set alt, hvad der hedder søgeord. Þá gagnrýna fulltrúar viðskiptalífsins að Timo fái að selja Dönum vörur sem ekki séu samþykktar innan evrópska efnahagsvæðisins. Ef slegið er inn leitarorðið Apple á vefsíðu Timo koma upp til dæmis hleðslutæki sem ekki eru frá því fyrirtæki. Hvis man køber en lader som ikke er produceret korrekt, så er det godt ske, at den giver strøm den første par dage, den første uge, de første par timer. Og så begynder tingene stille og roligt og kan man sige, at brænde sammen ind i den. Og så kan det jo gå ind i ens hus. Sama er at sige om kubber fra Lego. Det er jo sådan en af Legos specialprodukter. Jeg tror, den koster et par tusind kroner, sådan en speciel byg. Her kan man så få den her ved Temu til 146 kroner. Þá gremst mörgum í dönsku viðskiptalífi að reglur þar virðist ekki ná yfir fyrirtæki sem Timo. Det, der er alvorligt for danske virksomheder også, det er, at mange af dem får straks bøder udstedt af de danske myndigheder for stort set ingenting. Timo kører over stregen nærmest konstant. Starfsfólk sjúkrahúsa hlaut í dag samfélagsviðurkenningu krabbameinsfélagsins fyrir að leggja sig fram og gera meira en sitt besta fyrir krabbameinssjúka. Fulltrúar 14 fagstétta sjúkrahús starfsmanna veittu viðurkenningunni móttöku í húsnæði krabbameinsfélagsins. Þetta er í þriðja sinn sem hún er veitt og viðurkenninguna fá þeir sem hafa lagt sig fram með eftirtektarverðum hætti í baráttunni gegn krabbameini. 16 keppendur í gagnaglímu svo kallaðri brúðu sér í hlutverk glæpamanna í dag og freistuðu þess að brjótast inn í tölvukerfi. Eitt þeirra segist hissa
hve auðvelt að finna veikleika. Keppendur fengu 7 klukkutíma til að leysa 21 verkefni. Markmiðið að efla áhuga íslenskra ungmenna á netöryggi. Þau leysa verkefni sem að svona líka eftir raunverulegum árásum netöryggis, hakkara út í heimi, þar sem að þau reyna að brjótast inn á kannski heimasíður eða misnota forrit og hátt sem að var ekki hugsað fyrir. Verkefnin eru kerð í einangruðu umhverfi og netárásirnar eru ekki gerðar á hugbúna sem í rekstri. Sigurliðið tekur þátt í netöryggiskeppni Evrópu. Sem að er hérna verkefni sem að ENISA, netöryggistofnun Evrópu, setti á álaginnar af því einmitt að maður skortir bara mannafla í netöryggi í allri Evrópu. Það að Ísland er ekkert, stendur ekkert eitt að því. Þú ert komin í hlutverk glæpamanns. Já, það passar. Við erum einmitt að atvinnum maður í þessu, en maður er svona komin kannski lengra heldur lestir. Samúl er í hakkarafélagi hér á landi, ásamt félögum sínum, sem taka þátt í alþjóðlegum keppnum. Ertu algjörlega heillaður að þessu? Mér finnst það ógeðslega gaman. Ég er mikið búið að vera í þessu. Þú gerir alltaf mikið annað en það? Þegar það sem tengist tölvum þá nei, það var þetta aðalparturinn. Er þetta ekki auðvelt? Geti ekki bara skellt mér í þetta og rúla þessu upp? Þetta er svona, hvað maður að segja, nokkuð auðvelt enda til að byrja með. Það maður að vera að hissa hversu auðvelt er að finna þess að helstu veikleika. En síðan er þetta alltaf flóknar og flóknar að því með tímanum, en ég held að þú getur alveg skellt þér í þetta og skemmt þér smá. Stór áfangi við endurbyggingu frúarkirkjunnar Notre Dame í París